Tatkala nyujur segarané nglihang jukung, rika mabusana sarwa putih pragat suci, samalihka maprada mas kuning. Maka cihna Sang Paramatma luih kawéntenané. Bangkit sareng sami ngraris. Tatap sami, tatap lurus. Oh, cening, cening. Okan biang itu. Durus linggahan kidik puniki rikala mailahang. Niki, niki sané wénten niki kelodan kidik, adat kelodan kidik. Trima, trima né jani pamerasané cening ngajak makejang. Prasida Déwa pakedék pakenyum. Ritatkala ané buka jani biang dong. Kéngkén ja pang sida Déwa adil. Pang sida ja Déwa pakedék pakenyum. Paras-paros. Ritatkala biang ningalin Déwa ajak makejang cening. Nanging kayuné rahayu. Apang makejang tu kadasar ban pikayun sané rahayu cening. Yén suba kadasar ban welas asih catur paramitané, maitri karuna mudita upéksa, sinah I Déwa rahayu, dasar baktiné, dasar katulusan pang tawang I Déwa. Om Swastiastu. Sané mangkin, rahina mangkin, tatkala puncak plebon Ida Betari Mampeh ring Griya Sanding Manuaba, wewidangan Banjar Bona Kelod, Désa Bona, Kecamatan Blahbatuh, Kabupatén Gianyar. Dumugi tatkala mamargi nyujur pabasmian Ida, mamunggihang nyujur nirwana, nyujur swarga, taler masyarakat sareng sami rahayu, taler umat sadarma sami ngamanggihang sukerta, manah lega dadi ayu. Kewajiban suputra. Suputra sekarang harus berbakti pada leluhur, yang mana prasanika parwa, yang mana sebagai sang astika untuk leluhur berbangga. Nara nasih mangluih anasih ikang atanaya, karena tidak ada yang mampu melebihi kasih sayang orang tua pada anaknya. Biar anaknya itu menjadi suputra, biar mendapatkan supraba, suluih praba sinar. Rahayu sareng sami. Om Santi, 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 Om Rahayu. Om Namah Siwaya. Ring galah sané becik puniki, titiang ngwakilin Ida Bagus Putra Wibawa, nanak Ida Betari Lepas. Ring galah sané becik puniki, ngaturang swasti prapta. Astu raharja ing sira ugi kang wau prapta. Riantukan Iratu Ida Dane sareng sami sampun kahanan parama ledang, sida nedunin, sida ngrauhin kalih tangkil ring griya sanding Bona Kelod, Desa Adat Bona, ri kanjekan upacara pabasmian Ida Peranda Lebak. Durus punika punut upakara dué. Makadi canang rebong menawi ta wénten punika tetukon miwah sajangkepnyané. Durus mangkin punika margiang dumun. Puput punika sampun asri makasami, puniki Ratu Suryan titiang sané patut makta panatas margi. Purwam budi mulé, krawi garana waté marakasran, gangga gada nakakreta, gana ganaka kreta, bandana nada kak.